nakapinpintas! Ay na, baka tamo yung nakalabos ng tayo dati tube ko ni, nababalang niya, ay na, nagragsak ta di off man na diyon, kat nakapanood man ni agaramit ti video, kat nga ron, Chinese New Year, kung hey pachoy, arigato, gozaimasu. Gusto ba tayo dyan? Japanese sa tayo dyan. Ay! Kumusta? Ti alal daw yung amin. Nga kakana ka na antiyo nga ron. Nga, nakapang summer look na antiyo, uri nakalamlamot dito yung abroad. Kasta nga talaga syempre agayos ka. Si kami-gami nga katulong basta day off. Agi ayos kami tano. Marik namin mat ati kwa. Itilag antibiyag no. Kwa nagriga ka tatibiyag niya katulong. Ngamuyo lang. Nagrag-grag mo tayo nga anchukos. Ikatakman lang ta anchukos ko niya goray. Awan tumati pagsabitan na. Ay na. Sikura naman ditang agong ko. At itatak tayo ng Ilocano. Iso nga baba nyo lata. Ado mati natatangos ti agong ng Ilocano. Hanga original na kita. Adadara da nga kwa. Hanga bugoong niya. Napintas tayo malata doray kasi ti agong tayo. Napintas malata ti agong na antiyo ni doray ko niya. Apaya, reklamo yan na antiyo haan. Adi lang lang pagsabitan ta anchukos ngam napintas na antiyo. Ito may bagayo. Kat gapo nga rod ta Chinese New Year tata. Kung hey fachoy ti amin na Chinese nga gagayam tayo. Kung hey fachoy Happy New Year. Naragsak nga barotawan kinyayo amin nga napanunot ng tiyo amoy magbasta New Year kakastoy kan Chinese amoy matitalit nanto yun feng shui dahito manan aw mga roti mapanunot ko pay nga ramidan nga video isa nga napanunot ko ag feng shui tayo pay laang nya tatlo amoy tar aramidin nyo kan inya ti kapalaran nyo dahito nga tawan nya sigero gyanan tayo ti ag feng shui nga ron kat year of the pig na kuma. Kat year of the pig tatangaron. Iso nga agito iti maririk na naanti yung kapalaran nyo. Hanga by horoscope da ito tatangam by month. So manipod January to December agati maririk na nga kasla kapalaran nyo. No nya ti birthday yo iso ti kapalaran nyo. Agdangag kayo nga rod nya. Rugyanan tayo nga dagos tano nga nabaybayag dahito nga video nagrigat ta agetit. Sige nga rod, rugyanan tayo. Dagiti January, iti rugyanan tayo niya. Dagiti na yanak ti January. Dagiti na yanak nga rod ti January. Kasla ti mariri na ni Antiyo. Agbayad dagiti nakautang kinyayo. Win. Agbayad dagiti nakautang kinyayo. Swertiyo at agbayad da nakrit nadan. Siguro na buhay da video na Antiyo nga nagungat niya. Agsinger kini Jonah. Agbayad dagiti nakautang kinyayo. Nga umutang damanan ulitan, daktal pa utangon da. Iso nga nariga, adaywan nyo, no? Bayad dahan nyo pa ilang alalaan niya, ta utangan da malaang nga rod. Kasi ti maririt na antiyo. Dagiti na yan ti February, kasi ti maririt na antiyo. Mabungal kayo. Mabungal kayo, agalwad kayo, dagitang kanan nyo, alwad nyo, agkakaan kinasasamit ka natatangkan, nga kakaramag ka man, no tulangan, isardang nyo. Taawanan ti makun na yu di dayan. Ti Ilocano kami, ingga na may bimos ti karni na ti tultulang ka. Natultulang ti sida ti Ilocano. Ngiingitan da amin niya. Agalwad kayo ta mabungal kayo. Dati mabati nga duwa nga ngipan nyo. May isa di nga to, may isa di baba. Tapos handa nga agbin natog, isong nagalas. Agalwad kayo kakanakan mo dati ti February niya. March nga ron. Oy, swerte ti March, ti love life. Isla maririan na antiyo. Gamit ti maririan na antiyo, dagiti na yanak ti March. Agka-boyfriend, agka-girlfriend kayo, dagiti single. Oy, swerte dagiti nga single. Agka-boyfriend, agka-girlfriend kayo nga makasla maririan na antiyo. Agsina kayo malaang. Iso nga halatan. Hangkalata maki-girlfriend, maki-boy-boyfriend, ang tagsina kayo malaang niya. Baba nyo latan, next year kayong tumanan niya. Sorry pinaasa kayo kasi nga talaga agsina kayo malang awan ti forever tatta. Nga tawon dagiti March. Pudno, pay-so dahil ito yung bagbagan ng tiyo, isang dumngag kayo niya. Sige nga ron. April nga rodan, April. Ti April, kasla mariritan na ang tiyo, agsikog ka dahil nga tawan, aganak ka, agkaanak-kan. Lalo dagi niya aghohop nga aganakan, agpamilya. Agkaanak kayo tatangatawan dagiti April nga maamon nyo nga hana kayo anak ni nanay kan ni tatay yo. Iso nga nariga niya, agkaanak ka agpaiso nga maamon nyo nga ampunda kayo gaya.
nagalas. Pasensya nung dahil iti maririnan na antiyo. Dagi jay may swerte datatatay kwa. Sugal kaslala dati mga bakti niya ti loto. Ate hamat nga amin niya ngam dagi jay kwa la maririnan lang nantiyo nga kwa. Wan mga bakti ti loto dakkel nga kwarta. Nagdakkel nga kwarta ti maabak yo. Sugsugal kasi jaman lang nga loto. Mga bakit nagdakkel nga kwarta kayo dito nga tawon. Nga maibos mo lang nga dagos no, agreeing kayo. Kaya ko sa uwan matagtagin na yung agmayaman kayo dito nga tawon. Nagiti May, nayanak ti May niya. Ka at least na-experience nyo tagmayaman. John! Dito John, swerte kayo tatati ko ati. Agi jay lalo dagi jay dati kamuro na. Kamuro, amoy dayta pimples. Dagi da pimples na magasan dagi ta pimples yun dayta nga tawan. Swerte dagi ti John. Matay maibos dagi ta kamuro yon nga madatag tubo nga 7 nga litag ka ti maririnan nantayo kasla 7 nga litag. Di ta malang rupa yung pagtubuan na ngam litag nya ngam agita kamuro yung maibusan at least. Nung dagi lang adatang tagtubo nga litag iso nga narigat at tama nya. Pasensya ka dagi ti manan ti maririnan na antiyo nga pumisyo. Nya pasensya nyo dahil talaga agalwad kayo agdalos kay ti rupa yo agdiramos kayo. Nya. July nga ro, July kaslala ti mariranan ni antiyo. Makapidot kayo ti kwarta. Swerte na gito. Wala pa sa ati awan kalukwanan. Makapidot kayo nga talaga ti kwarta. Iso nga swertiyo nya. Na, Mano nga kwarta. Kasla ti mariranan antiyo, dos sa day dyan. Ano makita iti dalan. Swerte, dahil nga tawon na dati mapidot yung kwarta. Ngam hanga ngumato ti dos. Lo nga 2-5, madikam mo. At least makapidot kayo ti kwarta nyo pa kaya. Ilatan nyo ti kwa. Suka. Nya. August! Tagito yung August. Agmayaman kayo. Agmayaman kayo ti utang. Sige tado kwarta na. Iso nga utangan da kayo. Magmayaman kayo ti utang. Kung yung bang agmayaman kayo ti kwarta. Ng utang. September, kumutong kayon. Uwen, dahil nga tawan kumutong kayon nga madi kanigid lang nga party ti Baguio ti kumutong. Ay, apo kakaasi kayo madagiti function nanti. October, mamit yon, dahil forever yon. Uwen, ay swerte dagitoy. Mamit yon, dahil forever yon. Ngamhan na kayo nga mamit. Kasabali pagturungan na. Kasi nga talaga, nya, awan talaga mat forever duray dagito yung October. November, ay swerte dagito yung November, laro dagito plan pa nung agabroad. Dahito tawan ti swerte yung nga maka-abroad. Maka-abroad gayon, dahito yung tawan, dagito na yanag ti November, ngagplan pa nung agabroad. Ngam kasla maririnan na yung mabati kayo ti aeroplano. Nga kayo matuloy malang agabroad. Isang oran yun para next year, malang. Laktawan nyo dahil nga taon, di pa nag-abroad yun niya. Ngarod niya. Pasensya kayo mo to November. December nga roda, na last nga month of the year. December, di maririnan na andiyo. Lalo dati dahil narapis niya, nakukotong. Lumumag kayo dahil nga tawan. When? Lumumag kayo dahil nga tawan. Kasla dagitag gurgurong yun lang ti lumumag. Nga nagalasma lang niya kakaasi mo dagiti nga kakanat. Hala, pasensya akin kakanakan dahil dati maririnan yung nga fungsoy para kinyata yung amin dayta niya. Ngam ay na, amo yung mga pakatawa lang dayto para kinyayo. Siyempre, nariga mga rotag panpanonot, garamid video nga pangpakatawa kinyayo. Hanyong serseryoson pangpakatawa lang day kito. Inya, tanod na lang tayo mabuy-buy, takay kayo mga nga mabuy-buy na antiyo. Pagpaspasensyahan nyo, no, hangko unay masango, iti ag-upload, ti barbaro nga videos ta. Amoy nariga nga ron ti trabaho dito'y abroad. Tama lang nga dayto'y agam ampang iti video, iti YouTube, tar aramidan na antiyo niya. Kat sabi lang nga ron ko man naparagsak kayo, oray basit. Babaan nyo ta, agpanpanunot mga kananayo naman nantiyo ti. Aramida nga videos nga mang paragsak kinyayo niya. Dahil dyan nga ron kakanakan dayto'y nga video laang niya. Pamparagsak lang mat kat, ano may kadagite stress nyo. Babaan nyo dagite stress, iwasan nyo ti stress ta.
narigat dayta, gida problema lang dayta, napigpig sa kayo niya. Kasta nga talaga, tagiti ko kumari dito abroad, kakaanak ka nga abroad, nga mawawa ng tiganas, nga dito abroad. Panunutin nyo lang dagita inspirasyon nyo, pamilyayo, dayta, ti panunutin nyo ang kananayon, makatulong tayo, ti pamilya tayo. Go, go, go tayo lang, ang kayo nga sumuko, ang kayo nga, nga ba ti Tagalog, ti Ilocano ti sumuko. Ang kayo nga, sumuko. Sumuko latan, daytan. Kaday kay nga rod kakanakan agyaman na kinyayo nga buy-buya nga kananayon ti videos ng tiyo. Gapo kinyayo, sasaotek mat, idagar arami ti pakpakatawa nga videos para kinyayo nga rod. Nya! Sige nga rod, nakigtok kayo manan. Sige nga rod kakanakan, God bless you all. And I love you all. Nga rod, nya. Dandanita yan, 100,000 ay naa pumaragsakan sa naang video. Sige nga rod!